Kaunti ya Kisii. Profesa Elkana Ongesa nigo abere omo Kenya umutangani kunyaka bokwane kingwabere ga kurigiriria amangana yiga yo ogochora kurwa ase kaunti ya Kisii niganya ko bosiro mobwaye abwasaboigo nigo Elkana abere ga koba omunyakirugo kurwa ase kumbekeria African Arts Promotion Network mnechiremo okwane kingwabere ga kurigiriria amangana yiga yo gochenga gochonga chigware asensemeria ye ward ya Tabakan bunge South Mugirango account ya Kisii korengana amunigati ya mibensemeyo nigo babere bakumotogia Profesa Elkana Ongesa nigo abere kore mirimo yae asinchira igwendete tukomanyigwa no muriketo Harun Ototo Nyangire. So when I'm talking about peace and I'm using the birds as a symbol, is really to show that when happiness is there, when peace is there, everybody will be dancing. Itkulia rero tariki 25 cy'umutinyi komenarimo umwako yoiga ulia ngeri tko lyogochingirwa okoiboro kwa Profesa Elkana Ongesa ekora ibole tariki chichu asomwaka bwelwemo chimikyanda merongo enenene kulende buna egochiyaba itkulia rero nali Profesa Elkana Ongesa arara. Profesa Elkana Ongesa ni galengo mubachi egiata bechigwaro kuma asemirimo yae. Elkana Ongesa nigo ibole twitch tariki chiga asensemo ya Tabaka South Mugirango abu asasomete nagoikera ekarago somedigri entangani asomete fine arts komeja painting na sculpture ase University ya Makerere imeyense ya Buganda. Agasoka kurwase University yo umwaka buriwe mu chimikyanda 52 noyemo. Akorete mirimo ase chinsemo awao lakini niga chageteko kore mirimo asumwaka buriwe mu chimikyanda 55 wikumwaka buriwe mu chimikyanda 53 na kyanda ase University ya Kisii engake yankoro kwa Kisii Teachers College. Nihoboiga korete mirimo ase University ya Baraton chakara umwaka bw'ikirubere nagoika umwaka bw'ikirubere netatu. Profesa Elkana Ongesa ni garenge umwegereri omanene n'umunyankongo omanene kima asensi ya Kenya sokwegera obobachi imeyense. Ongesa ni garenge umuchaki na boigo umunyakirogo o African Arts Promotion Network AAPRON na ni garenge umwegereri umuroberia na boigo umurai bwababachi begware ya Soapstone Kisii Soapstone Industry meyatabaka ase county ya Kisii sensemo ya South Mugirango tabaka noe gware engia kigima imeyense ya itoyonsi ekurwa mwaka bwerwe mu chimikyanda 53 Ekyombe kya United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization UNESCO byabegete enyamuchera yigware iyo abachetere bwika nakoyeroka enyamuchera gose enyoni yomulembe koba egento ekamo kyebintu byeligo lirinene imeyamagacho amanene a Miles building imiyechi abis chebo chinene imeyomochi opari Ufaransa enyamuchera yiga yomurembe ya Profesa Ongesa nigo bikiribuna ekemanyiriye kenene cyomurembe imeyense asichiabisi cha UNESCO. Profesa nigo akinete irieteri mugusi rigware ya gusi asibiringu bigurumono wika asensengima asibono kera oyomo asigeto bachi bwegware kurwa ensemo ya gusi. Irieteri ya Profesa Ongesa nigo bono libwekanire asamalietari ya matinguke gima a George Break na Pablo Picasso abu asibali abantu bengenchenene asensengima abemeremo yabo ase a century ya emerongebere gose 20th century egachire na korokigwa ase chiabisi cha UNESCO mwaka bw'ikirubere na 15 Profesa nigo ariganiretia morokererio yechi kibere imeyorogongorwa Africa ase ensemo ya Kisii University amarokereria yo abalentete ababachi kurwa chinsi na Bongereza
Rwanda, Buganda na Tanzania. Rai ao ni guba matugir Profesa buna ekubwatia. Intagete kuyari wageri na inche utoma mwarayane uchiase oyo minto Profesa Elkana Ongesa oyo bakorana litukuliare aratera mami Profesa buna kageta wange nomura mwiti nero mwansirishi ya magani chikwale ndeke ya bwate kasama magani chikwale no wakikisha matero muntu ese uruete ere yatabaka ngo faidikare ni chikwale nande nabakwete bwate kirengekyo etwale kuboli mabari batirete maye bagenderere kirengeki kiaye gusengekirane lakini twa kumiri sokorara kuyo mitoyo rokonene samagana echiwale kwani yeta chiwale etobele de kare France de kare Atlanta ineli kana krosi nebwana pole sana se family n'abantu batabaka abagirago bose n'abantu bagusiya so potesa Msemo Mheshimiwa Jim Kenyanya Kortabak. I'm saddened by the demise of the great man, Professor Ongesa Elkana, who passed on this morning. We have lost a great man in the society and the country at large. Ekiagera Evintevinga Kolile as a Kenyero Kiarusi, Kenya na the international world. We are so much saddened. Mkate Enoch, Getembe Television. Timbu ya mtano murikito Mkate Enoch kurindora goturu ni gorwarigani gwano murikito Harun Otot Nyangire na korento asori no murikito Mkate Enoch